easier for like with with the machines and I've done this since 2019 so. Oh really? Yeah. Uh, this gives us the estimate of their current distance prescription. Oh. And then this takes a picture of their, this does a lot of stuff. So it takes a picture of the back of the eye, their optic nerve, their macula, whatever. די נעקסטע room איז די גרויסע machinery וואס דאס ממש מען שטייט, די פנים גייט אריין דא, די אויג גייט אריין דא, דאס איז א ריזיגע zoom camera, עס קומט דא ארויף די picture, ס'איז גארנישט עס כאפט א picture פון די אויג, פון די back פון די אויג, אז די דאקטער קען זען וואס טוט זיך אין back. So דאס איז א special parking lot just פאר די דאקטארס, און דא איז די back entrance. אהא וואס? אה, מען גייט אראפ א שטאק. דאס איז still under construction. State of the art equipment brand new מיט screens, ווען דו גייסט ארויף אויף דעם קענסטו choose ן. אה, ס'ארבעט שוין? ס'ארבעט, ס'ארבעט, אלעס ארבעט. מען דארף דאס ארויסנעמען כדי ס'זאל ארבעטן. לאמיר זען צו ס'גוט. אה! געוואלדיג! It actually works! יא.